Хьадис дара шена хеза, и хьадисо кхета лаьара шена, ша цунах нийса ца кхета, ша деш дерг ца хиларий, тахана къийсинера яхьара боху, иштта дара хьадис. Шена хьалха нах лиънарг мила вара, цо жоьжахати шена меттиг лоцийла аьлла. Иштта оццул долуш долу хӀума алахьара, пайхамар и аьлла дера, элчан асхьабаш пайхамарна хьалхарчу ца хилира и гиш. Иштта оцу хӀуманах муха кхета веза ша, оцу дерг алахь хьалха ца. Хьабоху пайхамар асхьабаш хьалхарчу ца хилла. Харц дерг дуьйцу, хабар дуьйцуш волчо. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш хьалхарчу ца хилла хьабоху. Пайхамар, алейхиссалату, цуьнан асхьабаш хьалхарчу ца хилла хьабоху. Дера хилла-кх, муха ца хилла. Цо бохуш дерг ма чу вогӀучун дагахь долуш долу асисой ма дуй. Сагахь санна со чу веача, хӀинца шу хьагӀовттий-кх, шуна массарна а Дела реза хила. Шу гӀиллакх ду иза, шу шайн дикалла ю иза. Со чу веача, шу цхьа а хьал ца гӀаттича, масала, нагахь санна суна дагадогӀахь, делахь, цхьаъ хьал ца гӀаьттира аша. Суна хьалагӀовтта декхар ду уьш. Суна хьала хӀунда ца гӀовтту шу, аьлла, суна дагадогӀу нагахь санна. И ду-кх цо боху. Асисой соьца далахь, куралла соьца ялахь, суна хьалагӀовтта декхар ду шу аьлла кхеташ, иштта и ойла сан ялахь, тӀаккха суна, ас со вазлуш ма ву, тӀаккха жоьжахати чу ца вахана, кхин мича вара куралла йолуш ву сан. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, СаӀад хьавахчу хенахь, хьалагӀовтта аьлла-кх цо, сий долуш волчунна. Ша хьалагӀаьттина, асхьабаш хьалагӀовттабина. Элча, алейхиссалату вассалам, шен йоӀ ПетӀамат чоьхьа яьлча, ша хьалагӀоттий шен меттана, цунна хьажа тӀе барт йоккхий, ша хиъна Ӏачу метте ваха олуш хилла-кх шен йоӀ ПетӀамат. Элча, алейхиссалам, гӀиллакх хьоьхуш веана ву, гӀиллакх Ӏамадеш веана ву. Цо ша ваза ма ве бохучун маьӀна, маьждиг чохь ша ваза ма ве бохучун маьӀна, тӀаккха нахана хӀун моьтту аьлча, цо иза ала а аьлла, асхьабаш хевшина Ӏенаш санна. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш цунна хьалагӀоттуш хилла, цунна хьалагӀоттар хӀунда дуьйцу ахь, пайхамар ша шен йоӀ ПетӀаматана хьалагӀоттуш хилча, чоьхьа яьлча. Цунна хьажа тӀе барт яьккхина, шен метте ваха олуш хилча, кхин дийца йиш ма дац цхьа хӀума. СаӀад хьавахчу хенахь, хьалагӀовтта аьлла-кх цо, сий долуш волчунна хьалагӀовтта аьлла. ХьалагӀоттабина-кх цо асхьабаш, ша хьалагӀаьттина, уьш хьалагӀоттабина. Шена гӀатта веза аьлла хетарий, шена гӀатта шу хӀунда ца гӀотту бохуш волчу киртиг чохь ша воцийла дӀа а хоуьйтуш, ша и бохуш хилча, шуна а и хета ца дезийла дӀа а хоуьйтуш аьлла ду и аьлла долу дош. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, ша ваза ма ве бохуш дерг, шена хьалагӀатта веза аьлла, хьала хӀунда ца гӀаьттина аьлла хеташ волчун, шен жоьжахати чохь меттиг кечйо, шен цхьа маьӀниг хьадохуш ду иза. Асисойх ларлуш ша дӀагойту цо, эггара хьалха. Мисал. Дела реза хила, Салахь, рогӀера хаттар ду.